Ada yang ingin ditanyakan? Apanya? Jual. Kan coba lihat itu. Kalau ya enggak, bengkok mah nggak dibuang. Bengkok mah enggak, ini kan ada sampah medis, ada sampah yang non medis. Ada khusus yang buat jarum, ada yang enggak. Tapi kalau ini nggak ada, biasanya yang buat jarum itu ada di sana. Yang di ruang OC. Kalau ini sampah medis sama non medis saja. Ya. Kalau ini nanti ada tempat khusus kalau di rumah sakit, enggak di wastafel juga, enggak, kan ini dahak. Ya, makanya terus ini juga kan udah ada desinfektannya. Jadi si bakterinya udah mati. Makanya pakai cairan desinfektan. Ya, bisa dipahami? Oke, kalau misalkan untuk menghitung pernapasan itu bedanya apa? Sebetulnya sama aja, cuma 8 kali untuk melihat dan mendengar bunyi napasnya. Ya, 5 sampai 10 kali dilakukannya untuk melihat latihan pernapasan. Ya, ada yang ingin ditanyakan lagi? Ada yang mau mencoba? Bye bye guys, bye bye. Sekian Sekian cukup dan terima sekian kasih. dari saya. Bye bye.